Nyob zoo no cov phooj ywg na, peb mus tub sab nyuj no, peb tuaj ntes tub sab, peb mus saib tub sab na. No cov tuaj zov seb lawv muab khi li cas. Peb caum mus seb yog li cas na, khi ceev rau puag tod lawm na. Peb tuaj txog qhov ntawm no lawm, sawv daws saib seb lawv ua li cas lawm. Ua tau tuaj no los? Nqa tuaj los? Thaum koj nyob ntawm kuv los mas, tiam sis yog tam no kuv nrhiav tsis tau, yog li no, tam no kuv tus tub tsis paub, tsis paub, es tsis yeej yuav. Tuaj nrog no. Lub kawm no kuv yeej tsis paub mus mob qhov twg, kuv tsuas paub hais tias nws nqa tuaj rau kuv xwb. Txav tom ntej no xwb. Txav tom ntej. Ub, tus neeg no na, kuv niaj hnub no kuv mus tsis tau mus cov zej cov zog, kuv neeg tsav npug luas no pob tau qaib nyuj tsis tau tsis mus ntaij kuv na. Lub kawm lub no na, lub no me no muab thaij ua lav tham cia na. Thaij ua lav tham cia ces no yog yuav poob kas npab na, peb tuaj ntes tau tub sab qhov no ces cia li uas sawv daws tuaj nyob coob coob li no sib zov na. Tub sab nyiag tib lub kawm xwb tab sis mas yog lees lawm no ces tsis muaj teeb meem dab tsi, ho tsis lees no ces hais nyuab thiab. Cov no cov me nyuam yaus na, tuaj nyob xauj nyob saib ne. Nej tus twg tub sab pab no lees hlo? Tus twg? Leej twg tub sab lees hlo? Tus twg ntsej muag liab liab ces tus ntawd ntag los? Tub sab ces qhia xwb mas. Saib na. Yog no yog liab ploog los xwb na. Tseem tub sab thiab ces ntes kaw ntag. Tus me nyuam ces muab rau peb mas, muab rau ib tug xa pais los lawm mas seb. Peb mus na, pais pem hoob kas kuj na, pais seb lawv hais li cas thiab.